Bugün bir tane değil, iki tane oyuncu klavyesi inceleyeceğiz. Şöyle baktığında ikisi de aynıymış gibi görünüyor ama değil. Markaları aynı, modelleri ve fiyatları farklı. Gaming Gen.tr'nin uzun zamandır distribütörlüğünü yaptığı Akko Monsking markasının Fan 60 Max ve Fan 60 Pro modelleri. Bu videoyu da Gaming Gen.tr ile işbirliği içerisinde hazırlıyorum. Bu modeller de çok satılan, çok rağbet gösterilen modeller. Peki bu kadar satılmasını, bu kadar sevilmesini sağlayan şeyler neler? Bunların hepsine artılarıyla, eksileriyle bu videoda değineceğim. Kutu açılışlarıyla incelemeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Merhabalar, ben Taha, Bay Taha kanalındasın. Hiç vakit kaybetmeyelim ve şu kutuları bir açalım. Bu Fan 60 Pro'nun kutusu. Bu da Fan 60 Max'in kutusu. Kutuların ön yüzleri birbiriyle birebir aynı. Kutunun arkasındaysa gayet minimalist, düzgün bir tasarım kullanılmış ve her iki modelde de arka taraflar da aynı. Doğrusu kutularda herhangi bir fark yok. Sadece şu üst tarafta bandrolün olduğu bölümde bir tanesinde Fan 60 Pro, diğerinde de Fan 60 Max yazıyor. Aslında kutu içeriklerinin de hemen hemen aynı olacağını düşünüyorum ve Fan 60 Pro'nun kutusunu açarak başlıyorum. Şöyle kaydırmalı bir kutu. Üst tarafındaki kartondan kurtulduğun zaman siyah bir kutumuz daha var. Ön yüzünde Monsgeek yazıyor. Arkasında, sağında, solunda başka hiçbir şey yok. Açalım bakalım nelerle karşılaşacağız. Ve kapağını kaldırıyorum. Öncelikle klavyenin kendisi. Bunu bir çıkarıp şöyle kenara bırakıyorum. Altta bir tane kağıt parçası gördüm. Bu neymiş? Çok modlu mekanik klavye genel bakış diyor. Üst tarafta kutu gibi tasarlanmış farklı bir bölüm var. O ayrı bir kutu mu? Evet, ayrı bir kutu. Bunu açalım bakalım ne varmış içinde. Evet, başka bir şey yok. Bir tane Type-C ara kablosu var. Bir ucu USB-A, diğer ucuysa Type-C. Yani güzel ve dayanıklı bir kabloya benziyor. Bir tane dongle'ımız var kablosuz kullanımlar için. Ve son olarak bir tane de klavye hot swap olduğu için tuşları kolay bir şekilde sökmene yardımcı olacak aparat var. Ve kutudan çıkanların tamamı bu şekilde. Klavyeye geçmeden önce bir farklılık var mıdır acaba diye, ki olduğunu düşünmüyorum. Fan 60 Max'in de kutusunu açacağım. Manzara aynı manzara. Ha, tabii ki Fan 60 Max'in beyaz modeli olduğu için kablosu da beyaz. Aynı şekilde beyaz bir dongle ve tuş sökme aparatı. Gördüğün gibi her iki kutunun da içerikleri birebir aynı. O zaman sıra artık klavyelere geldi ve Fan 60 Pro ile başlıyorum. Üstündeki plastik korumasından ve şu kılıfından kurtardığımızda işte karşında Akko Monsgeek Fan 60 Pro. Klavyede ilk dikkatimi çeken şey klavyenin ağırlığı oldu. Dengeli dağılmış mantıklı bir kütlesi var. Eline aldığın anda malzeme kalitesi yüksek bir ürün aldığını anlıyorsun. Diğer dikkatimi çeken şey ise tuşların yarı şeffaf olması. Klavye varsayılan olarak şöyle eğimli bir şekilde geliyor zaten. Ama arka tarafını çevirdiğimizde daha da yükseltmek için şu şekilde ayakları da var. Hatta yanlış anlamadıysam ayakları çift kademeli. Bak, şurada küçük olanı da açabiliyorsun. Sonra bunu kapatıp büyük olanı da açabiliyorsun. Arkasında bir tane etiket var. Monsgeek Fan 60. Yan tarafında da küçük bir şekilde Pro yazıyor. Şurada klavyeyi Mac'te mi kullanacaksın? USB dongle'la mı yoksa Windows'ta mı kullanacaksın? Bunların ayarlamasını yapabileceğin bir anahtar var. Böyle sola ve sağa çekebileceğin bir anahtar. Zaten söylediğim gibi ağırlığı yerinde bir klavye olduğu için oturaklı bir şekilde durur. Ama yine de pürüzsüz zeminlerde kaymasını engellemek için şuralara kaydırmaz plastikler de eklenmiş. Ayrıca yükseltme uçlarının ucunda da kaydırmaz plastik var. Bu Fan 60 Pro'ydu. Şimdi geldik beyaz olan Fan 60 Max modeline. Bunu da fazlalıklarından arındırıyorum. Ve bu da Fan 60 Max modeli. Tabii ki aynı malzeme kalitesi ve kütle olayını bunda da yaşıyorsun. Bunun tuşları şeffaf değil. Böyle mat bir beyaz kullanılmış ve son derece güzel görünüyor. Rengini bir kenara bırakırsak kasa, malzeme kalitesi, tasarım birebir aynı. Yine bunun da arka tarafında şurada yükseltme ayaklarını görüyorsun. Burada yine etiket var fakat bu sefer Fan 60, yanındaki küçük yazı Pro değil Max. Klavyenin ön tarafında, yani sana bakan tarafındaysa bir Monsgeek logosu var. Şimdi ben bu her iki klavyeyi de bütün ayrıntılarıyla, detaylarıyla test edeceğim. İnceleyip, kullanıp bazı deneyimler kazanacağım. Ve bütün önemli olan teknik verileriyle birlikte 5 saniye sonra geleceğim. Bye! Several days later. Ve klavyelerin her ikisini de bir süre deneyimledikten sonra bu deneyimlerimi aktarmak üzere yeniden buradayım. Klavye deneyimlerine geçmeden önce çok kısa Gaming Gen.tr'den bahsedeceğim ki hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Gaming Gen.tr, Asus, MSI, Nvidia gibi dünya devi markaların ürünlerini satan bir firma. Hyte, Enermax, Galax, Pulsar ve Thermalright markalarının da Türkiye distribütörü. Gaming Gen.tr satışını yaptığı her markanın alanında en kaliteli ve en performanslı ürünlere sahip olduğundan emin olmaya çalışıyor. İnternet sitesinin yanı sıra Ümraniye Tepe üstünde bir de deneyim mağazası var. Eğer sistemleri, ekipmanları veya laptopları deneyimlemek isterseniz o mağazaya da uğrayabilirsiniz. Marka olarak Akko'ya geldiğimiz zaman Gaming Gen.tr bu markanın distribütörlüğünü yapıyorsa zaten dünya çapında beğenilmiş, sevilmiş bir marka demektir. Akko Monsgeek'in Fan 60 serisini, dünya çapında çok beğenilen Fan 60 serisini Türkçe'ye çevirerek Türkiye'de satışa sundu. Şimdi Fan 60 serisinin Pro ve Max modellerinin kullanıcı deneyimleri ve tüm özelliklerini aktarmak üzere videoya başlıyorum. Bir kere ilk bakışta anlaşılacağı üzere her iki klavyemiz
klavyemiz de %60 dizilime sahip. Benim bir önceki kullandığım klavye de %60'tı ama bu klavye ile karşılaştırdığımızda 8 tuş fazlası var. Yani ya o klavye %70 ya da bu klavye %50. Klavyenin küçük olması gamerlar için, e-sporcular için son derece önemli. Hatta bazı turnuvalarda görmüşsünüzdür. %100 klavyeler büyük geldiği için çapraz yan çevirip öyle oynuyorlar oyuncular. Fakat %60 klavyede boyutundan kaynaklı öyle bir problem yaşamıyorsun. Ben şahsen bu boyuttaki klavyeleri seviyorum. Hem rahat oluyor, kullanışlı oluyor, ergonomik. Küçücük ya, şuna bak. Hem oyun oynayanlar hem de klavyeyi aktif kullananlar için uygun bir seçim olduğunu düşünüyorum. Küçük olmasından kaynaklı bazı dezavantajlar var ki bu modelde yön tuşları bile yok. Hadi önceki klavyeden F tuşlarının olmamasına alışığım. Fakat yön tuşlarının da olmamasına alışmam gerekti. Merak etme, bir süre kullanınca alışıyorsun. Bir de küçük olmasından kaynaklı dezavantajları ortadan kaldırabilmek için klavyelerde gerçekten olağanüstü özellikler var. Bunların hepsine birazdan teker teker değineceğim. Fan 60 Pro ve Fan 60 Max'in özelliklerine geçecek olursak her iki modelde Hall Effect sensör teknolojisine sahip. Bu sayede tuş vuruşlarını fiziksel temas yerine mıknatısların manyetik alanıyla tespit ediyor. Bu da temassız ve sürtünmesiz bir kullanım sağlıyor. Ayrıca tuşların zamanla kararsızlaşması, yumuşaması ya da sertleşmesinin de önüne geçiyor. Yani her türlü daha uzun ömürlü klavyeler oluyor. Bu Hall Effect sensörler tuşa ne kadar bastığını 0.01 milimetrelik hassasiyetle tespit edebiliyor. Bu sayede bir tuş vuruşunun bilgisayara gönderilmesi için tuşa %100 basmana gerek kalmıyor. Ayrıca klavyelerde Rapid Trigger teknolojisi de var. Bu iki özellik birleşince oyun oynarken parmak kullanımındaki fiziksel gecikmeler tamamen ortadan kalkıyor. Özellikle FPS oyunlarında sağa sola hareket etme, eğilme, zıplama gibi hareketler daha hızlı ve sezgisel hale geliyor. Yani oyunda ani refleks gerektiren durumlarda bir parmağının tuşa tamamen basmasına gerek kalmıyor. Veya Rapid Trigger sayesinde diğer parmağının o tuştan tamamen kalkmasına da gerek kalmıyor. Tamamen sezgisel ve aşırı hızlı. Ve özellikle profesyonel oyuncular, gamerlar için Hall Effect ve Rapid Trigger vazgeçilmez özellikler arasına girdi bile. Bu iki özelliğin tüm ince ayarlarını Masking Driver sayesinde kişiselleştirebiliyorsun. Hall Effect ayarını 0.1 ile 3.1 mm arasında, Rapid Trigger ayarını ise 0.01 ile 2.5 mm arasında 0.01 mm hassasiyetle ayarlayabiliyorsun. Bunlar biraz teknik bilgi sayılır ama galiba anlatabiliyorum. Hall Effect'te 0.1 mm'den başlıyor demek, milimetrenin onda biri kadar baskı uygularsan tuş vuruşu bilgisayara gönderilir demek. Yani özellikle WASD, Space tuşu, CTRL tuşu, bu tuşları Hall Effect ve Rapid Trigger bakımından ultra hassas hale getirdiğin zaman tuşun aktif olması için neredeyse o tuşa basmayı hayal etmen bile yeterli oluyor. Hatta bence bu klavyeler oyunda hile bile sayılabilir. Ve tüm düzenlemeleri driver üzerinden 0.01 mm hassasiyetle. Bu ne demek? 1 milimetrenin %1'i hassasiyetle düzenleyebiliyorsun. Ve bu driver'ı hem Windows cihazlarda hem macOS cihazlarda hem de web tabanlı olarak kullanabiliyorsun. Bu driver'ı kullanarak yapabileceğin diğer ayarlara geçmeden önce şimdi bazı önemli özelliklerle fiziksel gecikmeleri ortadan kaldırdık. Ama bir de teknolojiden kaynaklı teknik gecikme var. Teknoloji. Bu konuda da Fan 60 Pro ve Fan 60 Max modelleri kesinlikle üzmüyor. Her iki modelimiz de kablolu kullanımlarda 8000 Hz'lik polling rate yani raporlama hızına sahip. Bu da bilgisayara saniyede 8000 veri gönderdiği anlamına geliyor. Yani gecikmeyi kağıt üstünde hesaplamak için 1 saniyeyi 8000'e bölmemiz lazım. Bu da 0.125 milisaniye oluyor. Bu da gecikme yok demek oluyor bence. 0.125 milisaniyeye gecikme demezsin. Gecikmecik diyebilirsin. Onu da demeyelim, çirkin bir kelime oldu. Burada Pro ve Max modellerinin önemli farklarından bir tanesini belirtmem gerekiyor. Her ikisi de kablolu kullanımda 8000 Hz ama Max modeli kablosuz kullanımda yani 2.4 GHz'lik dongle'la kullanımda da 8000 Hz'lik raporlama hızına sahip oluyor. Yani kablosuz kullanırken de 8000 Hz'lik raporlama hızım olsun istiyorsan Max modelini tercih etmelisin. Pro modelinde çok mu gecikme oluyor? Onu da şöyle söyleyeyim. Profesyonel bir e-sporcu değilsen, ki profesyonel e-sporcu olsan bile bence arasındaki farkı anlayamazsın. Bu e-sporcular için 1000 Hz'in üstü okey diyebiliyorum. Ama tekrar söylüyorum, dongle'la kullanacaksan 8000 Hz bunda var. Özellikle düşük gecikmenin fark yarattığı FPS oyunlarında bütün bahaneleri ortadan kaldırmak istiyorsan 8000 Hz önemli. Şimdi tabi kablolu kullanım, kablosuz kullanım falan dedik. Evet, bu klavyelerin 3 farklı bağlantı modu var. Birincisi Type-C ile kablolu. Ara kablolar da zaten kutularından çıkmıştı. İkincisi 2.4 GHz'de bağlantı. Bunun için dongle'ı kullanman gerekiyor ve kablosuz kullanıyorsun. Dongle'ı bilgisayarına takıyorsun, oldu bitti. Ve üçüncüsü ise Bluetooth'la bağlantı. Evet, her iki modelde de Bluetooth 5.0 teknolojisi var ve her ikisi de 3 cihaz
cihaza Bluetooth'la bağlanabiliyor. Bluetooth modu, dongle modu ve Type-C modu için klavyenin üstünde kısa yollar var. Bunlar arasında geçiş yapabiliyorsun. Ayrıca klavyenin altındaki anahtardan da Type-C moduyla 2.4 modu arasında geçiş yapabiliyorsun. Tüm bu geçişler kısa yollar için kutularından çıkan şu bir tane A4'e sığdırdıkları kullanım kılavuzundan kısa yolları ve nasıl bağlanacağını öğrenebilirsin. Hepsi çok kolay. Fonksiyonla Y'ye basıyorsun 2.4'e geçiyor. Fonksiyonla E, R veya T tuşlarına basıyorsun. Bluetooth'ta hangi tuşa hangi cihaza atadıysan ona geçiyor. Fonksiyonla U'ya basıyorsun kablolu moda geçiyor. Çok kolay. Şimdi bir tane cihaza kablolu bağlansan, bir tanesine 2.4 ile bağlansan, 3 tane de Bluetooth'la bağlansan toplam 5 tane cihaza aynı anda bağlanabiliyorsun. Kablosuz kullanımlar için her iki modelde de 3000 mAh'lik batarya bulunuyor. Ne kadar şarjı kaldığını tespit edebilmek için fonksiyon tuşuyla birlikte Space'e basıyorsun ve Escape yani ESC tuşunun rengine göre ne kadar şarjı kaldığını anlayabiliyorsun. Kullanım süresi konusunda sonsuz seçenek olduğu için bununla ilgili net bir şey söylemeyeceğim. Ama bu sonsuz seçeneklerden en önemlisi Max modelinde kablosuzda 8000 Hz'i kullanıyorsan şarjı daha erken bitecektir. Bilgin olsun. Yaptığın hassasiyet ayarlarına, LED ayarlarına göre bunlar değişiklik gösterir. Ama şöyle söyleyeyim, bu ESC tuşu ilk şarj ettiğimde yeşil yanıyordu. 3 gündür de aktif bir şekilde kullanıyorum. Hala yeşil yanıyor. Yani bir süre daha gidecek demek ki. Klavyelerin küçük olmasından kaynaklı dezavantajları ortadan kaldıracak özellikler olduğunu söylemiştim. Bu özellikler SOCD, TGL, DKS ve ModTap özellikleri. Böyle söyleyince tabii çok anlaşılması mümkün olmuyor. Her birini bir cümleyle açıklayacak olursam SOCD'nin açılımı simultaneous falan bir şeyler, uzun bir açılımı var. Oyun içerisinde aynı anda zıt tuşlara basılırsa hangi tuş için işlem yapılacağına karar veren mekanizma. Yani shoulder pick atarken A ile D'yi kullanıyorsun ya, bunlara seri bir şekilde basman gerekiyor. Bu işlemi son derece kolay hale getirecek özellik bu. Bu açıklama yalnız bir cümleyi geçti. Diğerlerini de bir cümlede bırakmaya çalışayım. DKS yani Dynamic Keystroke bir tuşa basma hassasiyetine göre 4 farklı işlem atayabilmeni sağlıyor. Az basınca, çok basınca, az çekince, tam çekince. Çekince dım dım dım. Çekince durma koş ardından. TGL yani Toggle Key bir tuşa bastığında basılı kalmasını ya da yüksek frekansla birçok kez tetiklenmesini sağlayabiliyor. ModTap ise bunun bir açılımı yok. Bu ModTap işte. Bir tuşa basıp çektiğinde farklı, basılı tuttuğunda farklı bir işlem yerine getirmesini sağlayan teknoloji. İsim başlıkları çok teknik bilgi gibiydi ama layığıyla anlattığımı düşünüyorum. Tüm bu özelliklerin tüm ayarlarını da driver'ı kullanarak kolay bir şekilde yapabiliyorsun. Ayrıca driver'ı kullanarak makro atamaları yapabilir, LED aydınlatmaları sonsuz seçenekle kontrol edebilirsin. Bu ledler de öyle boru değil. 500 Hz'lik flicker free ARGB yani düzenlenebilir RGB ledler. Driver'daki bir sürü RGB efektinden dilediğini seçebileceğin gibi tüm tuşları ayrı ayrı da özelleştirebiliyorsun. Flicker free dediğimiz kısma geldiğimiz zaman flicker demek, şimdi ben bunu hiçbir videomda düzgün açıklayamıyorum. Bu ışıklar, bu görüntüler böyle flick atıyor. Aslında yanıp sönüyor ve sen gözünle algılayamasan bile beynin bunu algılayıp yeterince yoruluyor. Flicker free demekse bunlar flick atmıyor demek. Her iki modelimizde de ARM Cortex M4 işlemcisi kullanılmış. Bu işlemci de düşük enerjiyle yüksek işlem gücü sağlıyor. Düşük enerjiyle kısmı önemli çünkü sonuçta bunlar kablosuz yani bataryalı cihazlar. Kablosuz kullanırken ne kadar uzun süre kullanabilirsen o kadar iyi demektir. Her iki modelde de Akko Glare manyetik switchler kullanılmış ve birinci partta da söylediğim gibi bu klavyeler hot swap. Yani hem tuş başlıklarını hem de switchlerini dilediğince, tabi uyumlu olduğu müddetçe değiştirebiliyorsun. Sadece değiştirmek de değil, istersen geliştirebilirsin de. Kutudan çıkan aparatla bu değişim işlemlerini yapmak da son derece kolay. Fan 60 Pro modelinde PBT Double Shot tuşlar kullanılmış. Gördüğün gibi bu tuşlar yarı şeffaf bir yapıya sahip. Bu sayede RGB aydınlatmalar daha etkili ve dengeli görünüyor. Fan 60 Max modelinde ise PBT Dice Up tuşlar kullanılmış. Üzerindeki yazılar da boya sublimasyon işlemiyle işlenmiş. Bu da en dayanıklı etiketleme işlemlerinden bir tanesi. Yani zamanla tuşlarda aşınma veya renk solması gibi şeyler neredeyse mümkün değil. Fan 60 serisinin önemli avantajlarından bir tanesi de Gaming NTR'nin kendi markası olan Game Raider ile sunduğu Türkçe Cherry Double Shot PBT keycap setleriyle %100 uyumlu olması. Fan 60 Pro'ya, Fan 60 Max'e ve bu bahsettiğim keycap setlerine aşağı açıklamalar kısmına bıraktığım linklerden ulaşabilirsiniz. Ayrıca yine önemli bir avantajı da şu: her iki modelde 2 yıllık Gaming NTR garantisine sahip. Yani daha ne olsun? Merak edenler varsa çok kısaca şu switchlerin sesini bir dinleyelim.
Evet, Akko Mosgeek Fan 60 serisini elimden geldiğince detaylı, ayrıntılı, objektif bir şekilde incelemeye çalıştım. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bu tarz içeriklerin devamlılığı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Ben kaçar! Yeah, come on, come on.